shi ahabw'enki tutakweteera omu kifuba? Tuheerize kuza omu kereziya, baatushabira, omufaaza yaagira ngu tweteere aha bifuba, ogira oti, Ndi omusiisi, ndi omusiisi, ndi omusiisi. Oti kandi ndi omusiisi buzima. Mbwenu tukimanye ngu niitwe, kandi n'abarikubikora abamwe nitubamanya. Atyo nikwo kuhiga orukiiko orurikutebeekanisiza orurembo rwa Mbarara okuteekateeka aha eki baraakorere aba scrap ahabw'okuba naagira ngu aba nibo bongyesereize aha kwiba ebyoma bya gavumenti. Vandalism and this vandalism has become a very big problem. Ku orikuba notemba aha orikuza Gulu ogyenda nobamanya ngu aha n'omu Kashingyengye akaapa kahandikirwe beitu abu beeta abakookoka bataba abashuma. Ahabw'enki itwe nitwe bashuma? Eh? Bari aka n'abakooko kati aba n'abakooko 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 nogyenda nokareeba kamudinga aha manya where dada okareeba hariya karu abwapa mpaka guru kwonka itwe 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 ndebera RCC wa Kabale ngu asitopingire business ya scrap. I think speaker we need also to think about this because this is a challenge it's a very big problem. Enguuto erikuza kukorwa nehitsya kiromita emwe omu buraingwa kandi neeza kutandikira ahari raunda mpaka omu katawuni aka Kashengyengye. Okurugiirira ahari Inginiya Hillary Mugisha ori City Engineer, enguuto egi neteekateekwa kuhwera omu meezi ashatu gonka. Oruguuto ni kiromita emwe kandi kiromita emwe nk'oku chairman LC one yagamba eri aha itaka. Eitaka eri openingire boundaries twashanga twine corridor ya 18 meters. 18 meters oruguuto niruza kutwaraho 14.8 so nikimanyisa ki haine ebintu ebitwire biri omu ruguuto nk'amashanyarazi nk'amaizi nituza kubiteganisa nitugyeta reallocation so nk'abataka nituza kugumisiriza bagyeta collateral nk'oku orikutunga loan omu bank Nituza kugumisiriza kuba nituteganisa ebintu ebyo eby'amaizi. Enguuto egi neeza kumaraho sente ezirikwingana biriyoni mukaaga z'esente za Uganda kandi sente ezi ni zimwe aha zaashaagire aha nguuto za USMID ezibaire nizikorwa omu rurembo ezitari zimwe na zimwe. Rukaba rutarimu omu puraani. Mutakagira ngu tukaba tubeebirwe, kwonka ebintu bikaba bitahikire. Kwonka omugyenyi omukuru. Reserve price y'ezi enguuto eza Kyamugorani, Mosiki, Lower Sacura, Kanso Access and Ruhara ningira tukatunga contractor murungi omurimo yagukorera aha sente ezabaire ziri ziizire nk'esente ezi twasevingire na n'esente ezi batwongiire ahabw'okukora gye puroguramu egi. Obu yaaba naatongoza enguuto egi ahabwa gavumenti, Lieutenant Colonel James Mwesigye, RCC w'orurembo rwa Mbarara yaasiima abeebembezi b'orurembo ahabw'obutarya sente za gavumenti. Kandi ku zaabaire zaaruga hariya zaagyera Mukananga, kandi ku zaabaire zaananga kandi zaaturama, oba meeya oyomba ota? Oba sipiika oyomba ota? Inginiya na city clerk na tiimu yaabo babicurukacuruka, nibabicurukira kimwe. Mbwenu mwebare kutacuruka. Nainga mwaguma nimucuruka mucurukyeho kakye. Kwiha enteekateeka ya USMID etandika omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'eshatu, orurembo orwa Mbarara ruganyiirwemu biriyoni kyenda n'eina Kandi n'omu nteekateeka eya USMID Additional Financing, orurembo rwa Mbarara rutungire biriyoni 65 kandi sente ezi niziza kukozesibwa okutereeza enguuto zitari zimwe na zimwe omu rurembo. Ahabwa Sky TV ag'enshonga, ndi Martin.